Ilulissani suli sikunngikkaluartoq Rainik tunitsiviup matusariaqarnera aalisartunit iluarineqanngeqaaq, sulisullu ikilisarneqartuarnerat qatsunneqarluni. Qasigiannguani, Qeqertarsuarmi, Ilulissani Aasiannilu raajarniat katillugit 30 missaanniipput, taakkulu Qeqertarsuup Tunuani raajarniartartuupput. Ilulissani raajaleriffik pilersaarutit malillugit matuneqarpoq, qalerallerivilli suli ammalluni. Aallakaatitami uani susassaqartut oqartussaasullu ajornartorsiutaasartut pillugit oqaloqatigissavagut. Royal Greenlandip suliffissuata namminersortunit tiguneqarsinnaanissaa Iluliarmiunit soqutigineqarluartoq borgmester Ole Dorph oqarpoq. Piffissami kingullermi aalisartut raajarniat qalaalinniallu aamma sulisartut ataatsimeeqatigisartaartarpakka maani allaffinni. Aammalu taassumanga apeqqummik saqqummiussiffigalugit. Tamarmik soqutiginnipput, tamarmik piginneqataasutinik peqarusupput, una privatinngorsaarneqassappat aamma tassa taanna massakkut sulissutigalugu aallartinnissaa siunniuteqqavarput. Ullumikkut naammanngilaq oqaannassalluni suliartorniarit, aamma suliassarakkit angerlarniarit, ullumikkut suliffeqarfimmi muterniusumi aamma inuit uummateqarfigisaminnik, piginneqataaffigisaminnik sulilersinnaagunik, tassa tunniusimallutik, aamma sulerusussuseqarlutik, aamma nunaminnik napajuitserujussuaqarlutik, suliffik taanna ingerlatissuaat. Taamaattumik uanga aarlerujussuanngilanga piginneqataarusuttunik maani illoqarfitsinni, nalunaarfigineqareerpunga amerlasoorpassuarnik peqartoq, taakkulu kattussuuteriaraanni isumaqarpunga nukittoorujussuullutik saqqummersinnaasut aamma ingerlatsinissamut ajukkunnaasarnatik ukiuni tulliuttuni aallartissinnaasut. Ilulissani raajarniat peqatigiiffianeersut tunitsivissaqarniarneq pillugu sapaatip akunnerata siuliani oqartussaasunik oqaloqatiginnikkiartorlutik Nuummiipput. Saaffiginnissutiginiartakkaluarput Royal Greenland nammaqqinnissaanik taamani kinguneqanngiinnarmat tamaani ornillugit oqaloqatiginnittaqattaaraluarluta. Tassa maannamut Royal Greenlandi ammaaqqinnissaminut itigartitsit isimavoq. Suu, tassa aamma allaffigereerpaatigut aamma taava aamma KNAPK aqqutigalugu marloriarlugu atertittaraluaatigut aamma aalajangersugatta aprilimi ammaaqqissattut. Sooq itigartitsisut? Tassa una fabrikki annertuumik amigartooruteqarsimagamik aammami uagut taakku qattuppagut. Ukiorpassuit taakku fabrikki amigartoorusaaginnavissortut. Siullermik fabrikkipalaannguit allaat uagut aseriuateqartuusugut sinneqartoorumini 100.000 missaani tunisarpaatigut. Massakkutli nutaaliarsuit sooq taama aqunneqarnerpat ima aqutsinerlunneq peqqutaasimavoq. Aasanngitsoornerput annertoorujorujummi nakariaatigissavarput, tassa oqarpoq raajarpassuaqarpoq. Taavalu aamma aasarfissaagaluarpoq qaammatilluunniit immaqa marluk missaani. Ilulissani tunitsiveqarniarneq pillugu aalisarnermut naalakkersuisoq aamma oqaloqatigineqarsimavoq. Royal Greenlandi matoqqaannassappat taanna tunitsivimmik aalisartortagut neqitsiuttuni tamakkua eqqartukannersimavagut. Kisianni tassa suliaq ingerlammat taanna oqaatigisinnaanngikkallarpara. Ilulissani suliffissuaq namminersortunit tiguneqassagaluarpat piareersaatit annertuut ingerlanneqartariaqassasut borgmesteri oqarpoq. Ilulissat suli sikunngimmat aalisartut raajarniarluarsinnaasorineqaraluarput. Ulluni makkunani aammalu ukiuni kingullerni ajornartorsiutaajuartartut, aamma ukiut tamaasa sammiuartakkagut, ukiassat tamaasa sammiuartakkagut, qaangertariaqalerpagut, ingerlaqqittariaqalerpagut, imaattarput ulluni makkunani ukiuni kingullerni ajornartorsiut takkukkaangata oqaannartarput upernassaaq ataatsimeersuaatigissuagut, ataatsimeersuariarluta taava qanoq ukiuni tulliuttussami aaqqiisoqassanersoq saqqummiutissavarput. Tamakku ataatsimeersuarnerpassuit pisariaqanngillat, maani inuit aammalu tunisassiornermik ilisimannittut arlaqarput, tamakkulu ilisimasaasa atorluarnerisigut, isumaqarpunga naammaginakannersumik aaqqiisoqarsinnaagaluartoq, ullumikkorniillu ingerlaneq imaat pitsaaneq anguneqarluni. Aningaasat kommunimut siorna isaatinneqarsimasut 100 millioner koruunit missaat aalisartunit sulisartunillu isaatinneqarsimammata nunatta karsia taama iluanaarutigisarai borgmesteri oqarpoq. Nunatsinnut aningaasarpassuit taama nunatta karsianut ingerlateqqinneqartarput. Tassaaruma Ilulissat nunatsinni aalisartoqarfiit annerpaartaat. Taamaattumik aningaasarparujorujussuit Ilulissaninngaanniit aamma skatsikkut nakkartut nunatta karsianut Namminersornerullutik Oqartussanullu imaattoq ingerlateqqittarpagut. Aamma taannaannaanngilaq, aamma Royal Greenlandip aalisakkat tunigaangamigit nunanut allanut aamma aningaasanik isertitsissutigisarpaa. Taamaattumik aalisarneq tassaavoq nunatta uummataa, nunatta nappataa tulluusimaarutigalugu ingerlattariaqagarput, kisianni ukiuni kingullerni tamanna ajoraluartumik pineq ajorpoq. Aalisartut fabrikkimut sulisartut ajoraluartumik massakkut fabrikki Royal Greenlandip ajoraluartumik uummateqarfiginagu tunioraffigalugulu suliffigisarpaat, isumaqarpunga taanna uggornartoq. Tulluusimaarutigalugu nuannaralugu suliffissaagaluarpoq nunatta, taakku tassaammat aningaasanik pissarsitigisartagaa. Tupigusuutigeqaara Inatsisartuni ilaasortat 31 nipaannerujussuat. Soormitaava una, Naalakkersuisut Inatsisartullu nipaappallaarput. Soorluuna avannaani aalisarneq soqutigerpianngikkaat. Avannaani aalisarneq ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik ingerlanneqarpoq. Aamma aningaasarpassuarnik pissarsitaasarpoq nunatsinnut. Soormi soqutigineqanngitsoq ilaa? Ajorpoq, soqutigineqarnerusariaqarpoq. Kujataata tuerput aalisagaqanngilaq, manna aalisagaqarfissuuvoq, manna inunnik imaannaanngitsorsuarnik aamma sulisinnaasumik peqarpoq. Taamaattumik manna aallunneqartariaqarpoq annertunerusumik. Oqaannartoqarsinnaanngilaq, una aktieselskabiummat susinnaanngilarput. Taanna utoqqatsissut ajorpoq. Taamaappoq privatinngortipallanniartigu tamatta sukkanerpaamik, taamaalilluni inuit eqaannerusumik, privatit eqaannerusumik aamma suleriartaramik, ilaa eqaannerusumik ajornartorsiutigillu asuli annertusiartuinnartunik imaat peqarnata, taanna sulineq pitsaanerusup tungaanut isumaqarpunga aallartissinnaagaluarlutigu. Inatsisartut aalisarnermut ataatsimiititaliaani siulittaasup tullia Hans Enoksen oqarpoq ajornartorsiutit tusaanngitsuusaarneqanngitsut. Tassami ajornartorsiut taama annertutigisoq tusaanngitsuusaaginnarneqanngilaq. Uagut nammineerluta aamma qanoq iliuuseqarniarsarigaluarpugut, ajoraluartumilli tusagassiorfitsigut aamma anillassinnaanngilagut. Tassalu innuttaasut isumaqartarput taamatut tutsiussunngikkaangatta soqutiginninngitsutut illuta malinnaaginnartartugut, taamaattoqanngilluinnarpoq. Ilulissani rajaleriffik ammaqqinneqassagaluarpat ullormut 30 tonsit missaat tulaanneqartarsinnaassagaluartut ammaaqqinnissamik noqqaassuteqaraluartut isumaqarput. Hans Enoksen aamma oqarpoq tunitsiveqarniarnikkut aporfiusartut aaqqinneqartariaqalermata Naalakkersuisut siulittaasuannut allagaqarsimalluni. Tassa siunnersuutigaara piaarnerpaamik Royal Greenland immikkut ittumik ataatsimeersuartinneqassasoq. Taamaalilluni anguniarlugu tunisassiorfiit uninngaannaratik ingerlanneqalernissaat aqqutissiuukkusukkaluarlugu, tassami tusaasinnaasagut malillugit innuttaasut annertuumik ajornartorsiuteqarput. Naak aalisarnissaminnut periarfissat ammaannaraluartut. Kissaatigigaluarakku aamma Siumut siulersuisuuneri piaartumik ataatsimiisinneqassasut. Taamaallaat akissummini innersuussutigaa februaarip qeqqata missaani Ilulissani isuma sioqatigiinnissaq. Royal Greenlandimi pisortap tullia Lars Emil Johansen oqarpoq Ilulissani suliffissuaq pilersaarutit malillugit ammaqqinneqassasoq. Upernaaq aprilimi ammaqqinnissaa pilersaarutaareerpoq. Maannakkut immikkut ittumik ammarnissaanut pissutissaqarsorinngilagut, tassa pilersaarutit malillugit. Soorlu kommunalbestyrelsimut aalisartut peqatigiiffiginut Allanullu tamanna nalunaarutigineqareersimavoq aamma Naalakkersuisunut decembarimi matugami aprilimi ammassaaq pisarneq malillugu. Tassa pilersaarutit malillugu ingerlanissaq pingaartorujussuuvoq. Pilersaarutit taakkua imatut aaqqissuuppagut, Royal Arctic Linep umiarsuaqartarnera naapertorlugu. Tassa umiarsuaq siulleq Royal Arctic Lineminngaanniit upernaaq april 22-niunngaatsiarpoq Ilulissaninngaanniit aallartussaavoq. Taanna sioqqutitsiarlugu qaanut tulisassuarnut aallartissaaq. Kisianni qalerallerivik, Ilulissani fabrikki angisoorsuugami ila raajaleriffeqarluni qalerallerivik ammareerpoq ukiortaaq kingunitsiannguatigut. Qaleralinnillu amigaateqarpoq. Tassa sulisinnaaninni tamakkerlugu ingerlanngilaq. Taamaattumik taanna isumaqarpunga innersuussutigissallugu pingaarnerusoq. Qaleralinnik pilersorneqarnissaq assut pisariaqartoq, periarfissaqarpoq qaleralinnik tunisinissamut Ilulissat fabrikkianut. Tassa Qeqertarsuup qeqertaa attorlugu massakkut sikut nalereerpoq. Taamaattumik ammarsimassagaluarutsigu assersuutigalugu ukiortaami. Taava ullut qulit ingerlasimassagaluarput annikitsumik tulaassuiffigineqarluni, taavalu maannakkut sikunik matuneqarluni. Taamaattumik pilersaarutigut najoqqutaralugit ingerlatsigut imaanngitsoq inussiarniitsaarniarluta imaluunniit ajornarsaarniarluta. Kisianni assartuisut unereermata taavalu raajanik tunisassiornissaq pilersaarutit malillugit aallarteqqittussaammat aprilimi. Taamatut aaqqissuussinerput aalajangiussaq isumaqarpunga. Ilulissani suliffissuup namminersortunit pigineqalissagaluarpat tamanna piginnittunit tassa Namminersornerullutik Oqartussanit aalajangiiffigineqartariaqassasoq Lars Emil Johansenip oqaatigaa. Ilulissat Kommuniannut isumaqatiginninniutissarinngilarput fabrikkit piginnittuunera qanoq issoq. Namminersornerullutik Oqartussat eqqarsaatersuummik taassuma ingerlatsipput. Taamaattumik taakkua oqaloqatigisassarput, taakkua piginnittuupput. Qaqugu privatinut aamma qanoq ililluni tunissoqassanersoq. Imatuunngitsoq piffissap aalajangersimasoq, imaluunniit pisussap aalajangersimasoq pisoqalernerani taava namminersortunut tunniussinissaq. Tassa aktieselskabiuvugut inatsinillu najoqqutassaqarluta tamakkua qanoq ingerlaarnissaannut. Piginnittuut taassuminnga oqaloqatigineqartariaqarput. Sulinerup kajuminnarnerulernissaa sulisunillu ikilisaasoqannginnissaa Ilulissani fabrikkimi sulisut kissaatigigaluarpaat. Uanga isummakku massakkut ukunani qaammatini ingerlasuni toqqissisimananngitsorujummik takanna ingerlasoqarpoq. Naluara suna peqqutiginerlugu tassa tusarqajappara sipaarniarneq pissutigalugu sulisut arlalippassuit soraarioqartinneqarput. Tassani uanga isumaqaraluarpunga Ilulissarmiut innuttaasut taanna akiligassarinngikkakka, underskudersimanerat. Stina Lange suliffissuarmi ukiorpaalunni sulisimasoq oqarpoq sulisunik ikilisaasoqartillugu sulisartut arlallit piffissap ilaani suliunnaarsinneqartarmata uggornartartoq. Suliffissuarmi sulisartut taarseraattarnerat aamma malunnartartoq Stina Lange oqarpoq. Tassa kajumernartorujugaluarpugut manna ilarsuit tiimit amigaatissaleqisarput. Paanutaat tiimit amigaateqartarput. Ilarpassuit tiimit amigaatissaqanngitsut sulitinneqartarput. Sumi arpaatigut aamma sulitinneqassanatik. Ingrid Geisler aamma oqarpoq sulisunik ikilisaasarneq toqqissisimananngitsoq. Suliffissuarmi sulinerup kajuminnarnerulernissaa anguniarlugu sulisut namminneq kajumissutsiminnik soqutigisaqaqatigiiffissaminnik pilersitsisimasut Ingrid Petersen oqarpoq. Sulisunik aalaakkaasunik peqarnera puigorneqassanngitsoq Ilulissani borgmesteri oqarpoq. Piffissami kingullermi saqqummertartut soorlu Rødbyeninngaanniit tungaaninngaanniit inuit suliumanngitsut, taanna inuit maani mamiageqaat, inuit sulilluartut ukiorpassuarni napatinniaqataajuartut, massakkut allaat tamakku kamapput, ajortumik taamannillu kusananngitsumik eqqunngitsumillu uparuarneqartarnertik pillugu. Taamaattumik tupinnanngilaq taassuma tungaatigut maani piffissami kingullermi imaattoq aalassassimarneqarmat. Suliffissuarmi sulisutoqqat piffissap ilaannaani sulisariaqartaramik suliunnaartartut Ilulissani KNAPP-mi siulittaasoq aamma oqarpoq. Sulisoqarneq pillugu politikkeqarnissaq taavalu sulinerup kajuminnarnerulernissaa sulisunut ujartorneqarpoq. Illit tamanna qanoq akissuteqarfigisinnaaviuk? Siullermik oqaatigissavara sulisutoqqat aamma sulisut aalajangersimasut taakkua qutsavissarujussuaraagut, taakku isernartorsioqqajanngilagut. Kisianni sulisunut amerlanerusunik pisariaqartitsigaangatta ajornartorsiuteqartarnerput taanna eqqaavara, sulisut isornartorsiunngilagut, kisianni naammassinnaasagut sinnerlugit tigoqqaanissatsinnut piumaffigineqarsinnaanngilagut. Taamaalioraluarutta araani asuusuussaagut, imaluunniit qaleralinni asuusuussaagut. Taamaattumik inuit sulisut taavalu maskiinat naammassinnaasaat sinnerlugit tigoqqaasinnaanngilagut. Sulisunut pitsaanerusumik pisoqarnissaq taanna uagut aamma oqaluuserusupparput aamma qanoq iliorusuppugut. Sapinngisamik pitsaanerpaanik atugassaqartinnissaat sulisutta siunertaraarput aammalu taanna najoqqutaralugu ingerlavugut. Kisianni una sanngeeqqutigaa aalisakkerinermut sulinerup. Aalisakkat takkussimaartillugit suliassat amakorsuusarput. Kisianni aalisagaarutillugu aamma suliassaaruttarpoq. Taamaattumik taassuma patajaatsuunnginnera qanoq ilillugu qaangerneqarsinnaanersoq oqaloqatigiissiginissaanut uagut piareersimavugut aamma sulisartut atugarisaasa pitsanngorsarnissaannut. Akissarsiat tungaatigut ajunngivissumik isumaga malillugu sanilliussissaanut sulianngorluni. Ajunngivissumik inissisimavugut. Kisianni allatigut qanoq kajumernartunngorsaasoqarsinnaanersoq aamma oqaloqatigiissigerusupparput kommuni Namminersornerullutillu Oqartussat tassani qanoq qisuariaateqarsinnaanera aamma eqqarsaatigalugu. Suliffissuarmi sulisussat amigaatigineqartuassappata allatut aaqqiissoqarsinnaanissaa naatsorsuutigineqartariaqassasoq Lars Emil Johansenip ilanngullugu oqaatigaa. Royal Greenland sinniisoqarfiani SIK, KNAPK, taavalu kommunit kattuffiata partiillu Inatsisartuni annerit pingasut ilaasortaatitaaffigisaanni oqaluuseraarput. Qanoq iliorlugu taanna qaangerniarnera immaqa industriferie periarfissaasariaqassasoq allaliornartumik. Fabrikkip Ilulissani qaammammut aalajangersimasumi matoqqagallartariaqarsinnaanera taanna oqaluuserisariaqassaaq, oqartussaasut tassunga tunngasumik akuersissutaqarsinnaappata. Kisianni tassa sapinngisamik illuatungeriinnut tassa sulisartunut aalisartunullu naammaginartumik aaqqiisinnaavugut aasaanerani ajornartorsiut taanna qaangerniarlugu upernariartornerani suliniuteqassaagut. Ajornartorsiutit sumiinnerat naninngavittariaqarpoq, massakkullu nanisatta ilagivaat, pingaartumik Naalakkersuisut uanga akisussaaffimma imaannaanngitsup iluani anneruniutigivara taanna. Isumaqarama 25.000 tonsimik aalisartortagut nunamut tulaassisut taama annikitsigisumik tulaassisinnaanngitsut. Pisut toqqortat pisaqarsinnaassuseq, kvotanillu pigisaqassuseq toqqammavigalugu ingerlasimaneq massakkut qaangiukkiartortipparput. Taamaammallu ilorraap tungaanut saakkiartorneq soorlu miserratigineqartutut ittoq. Massakkut piffissap sikulernerata nalaani ajornartorsiut sorujorujorujussuartut aamma tupinnanngilaq tiguneqarpoq. Kisianni soorluuna sorujorujussuartut taasariaqartut tassaasut eqqartussallugit ukua. Tassalu sooruna aasaanerani aalisartut aalisarluarnerunissaraluannik periarfissiinngitsooqattaartugut. Sooruna kommuni tassani annertunerusumik suleqataajumanngitsoq imaluunniit suleqataagaluarluni sooruna tassani angummassinnaaqataanngitsoq. Taanna aamma kingumut qiviartariaqarpoq. Soormiuna imaat susassaqartullu, tassa Naalakkersuisut kommunimilu soorlu susassaqartut ilissinnut sooq immissinnut naapiffeqarnianngilasi? Tassa soorunami taanna oqaaseq atortartut ilumoorpoq A/S-it, A/S-it inatsisaat aammalu malitassaat. Taakkua sananeqaataa taamaakkallartillugu, allanngortinngikkallartillugu taanna ajornakusoortorujussuuvoq. Taassumalu allanngortinnissaa allatut ajornartumik pimooruttariaqarluinnartutut uanga isigileraluttuinnarpara. Siunissaq eqqarsaatigalugu imaat, tassa nalunngereerparput suliffissuarmi sulisussat amigaatigineqartartut, tassa piffissap ilaani sulisut soraaqattaartarnertik orniginneq ajoramikku. Taavalu ukiut tamaasa tunitsiveqarniarneq ajornartorsiutaasarluni. Tamakku ajornartorsiuteqarpassui qaangerneqassappata qanoruna isiorutta aatsaat ilorraap tungaanut aallartoqarniartoq? KNAPK aamma Royali aamma Namminersortut tamarmik pimoorullugu illuatungilersorlutik imminnut kimmaattariaqarput, tassa sapinngisaminnik akerlerittariaqarput tamarmik pitsaanerpaat angujumallugu. KNAPK ima pikkoritigippat aki qaffasippallaarujussuarlutik, soorunami fabrikki ingerlasinnaanera tassani killilerujussuanngussaaq, allaat ajornarsivissinnaavoq. Aamma killormut illuatungiliuttut fabrikkit ima pikkoritigippata Aalisartut iluamik akilersinnaanagit taava aalisartussaaruttussaapput. Pissutsit tamakkua pimoorullugit pikkorinnerungaarluni ilumut suliarineqalerpata ilorraap tungaanut saakiartulissaagut. Ilulissani suliffissuaq namminersortumik tiguneqassagaluarpat illit Naalakkersuisut qanoq tamanna isumaqarfigaajuk? Tassa Naalakkersuisut A/S-it namminersortunngortikkiartuaarnissaannik, tiguartuaarneqarnissaannik siunnerfeqarput. Massakkut KNI sallersaavoq, KNI immikkoortortaasa ilaat tamakkernagu. Taanna sallersaavoq. Taava tulliukkiartuaarput assigiinngitsut. Royali suli sassartaartunut ilaanngilaq. Tassami qularnanngitsumik imaluunniit qularisariaqanngilaq suliaq piartuaartussaavoq. Aalisaleruttorfiup nalaani sulisussaaleqisarneq sumerpiaq tunngaveqarnersoq qanimut aamma paasiniarneqartariaqartoq Simon Olsenip oqaatigaa. Aaleriffik matuneqarmat sulisut 46 soraarsinneqarsimapput. Ilulissani SIP-mi siulittaasoq Najannguaq Christensen Arctic TV-mit apersorneqarluni oqarpoq suliffissuarmi sulisut sisamanngormat isumasioqatigisinneqarsimasut. Sulinermi atukkat pillugit isumasioqatigiittoqarmat sulisartut 70-it missaat peqataasimapput. Isumasioqatigiinnermilu oqariartuutit piumasaqaatillu kommunimut SIK-qarfimmullu ingerlateqqinneqareersimapput. Qeqertarsuup Tunuani kommunit suleqatigiiffianni siulittaasoq Paulus Steenholdt sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumit apersorneqarluni oqarpoq oqallinnerit kimeqarnerusut atorlugit ukiuunerani sikunngitsooqqissagaluarpat raajanik tunisisinnaaneq anguniarneqartariaqartoq.